Ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj lus uas peb tau kawm ua ntu zus los. Hnub no yog kuv yuav qhia txog Nau-es lub neej ntu xaus rau peb, es kom peb ua neej nyob peb xyaum ua lub neej zoo pub rau Vajtswv thiab. Xyoo tshiab twb los yuav txog, tshuav li ob peb hnub saum ntej no lawm xwb, ces twb yuav tas xyoo tshiab lawm. Peb ua neej nyob peb kub siab uas ntseeg Yexus. Hnub no kuv yuav qhia ntawm uas Chiv Keeb tshooj 7 mus uas peb yuav nyeem tshooj 7, tshooj 8, tshooj 9, tab sis peb yuav nyeem ib nqe ib nqe tej xwb, peb yuav kawm ua ke. Hnub no kuv tis lub npe rau zaj lus qhuab qhia no hais tias ua neej nyob pub rau Vajtswv. Ua neej nyob pub rau Vajtswv, lossis living for God, living for God. Tej thaum peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no peb tsis nco qab tias peb los ua neej nyob yog peb los ua neej vim li cas, peb ho muaj qab hau dab tsi lossis muaj ib qho reason los nyob hauv ntiaj teb no. Ces yog ntawd peb tsis paub lub hom phiaj peb yug los, peb ua neej nyob peb tsis paub hlub Vajtswv. Tiam sis ua Vajtswv tsaug, Vajtswv hu peb los ntseeg nws lawm, peb los ua neej nyob peb thiaj li muaj kev vam tshiab, peb thiaj li paub ua neej nyob pub rau Vajtswv yog qhov muaj nqis tshaj plaws lub neej nyob hauv ntiaj teb no. Es nej nthuav nyob ntawm Chiv Keeb tshooj 7 nqe 1, peb yuav nyeem ua ke. Chiv Keeb tshooj 7 nqe 1 mas nws Vajluskub hais li no, nws tias, Vajtswv hais rau Nau-es hais tias, koj thiab koj tsev tib neeg cia li mus nyob hauv lub nkoj. Tag nrho tej tib neeg uas nyob hauv ntiaj teb tiam no kuv pom koj tib leeg xwb thiaj li ua lub neej ncaj ncees. Qhov Vajluskub hais li no. Peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no mas Vajtswv hais tias txhua tus puav leej yog neeg txhaum thiab ua tsis tau lub neej zoo, tiam sis muaj tej tug Vajtswv qhuas li no no mas txhais tau tias nws yeej xyaum lub neej zoo pub rau Vajtswv tau ntsej tau muag. Peb cov Hmoob peb tsis paub Vajtswv zoo, peb tsis los ntseeg Vajtswv, tsis ntseeg Tswv Yexus, vim txoj moo zoo tuaj rau peb haiv Hmoob, nws tuaj tau qeeb tuaj tau lig vim peb cov Hmoob uas cov neeg Asia li peb no lub siab phem phem, lub siab nyaum nyaum, ces peb muab peb cov missionary uas tuaj rau teb chaws Nplog Thaib teb thiab Nyij Pooj teb rau Suav teb peb muab tua tuag tas lawm. Ces cov missionary tuaj qeeb qeeb tom qab no mam tuaj txog peb, ces Vajtswv txoj moo zoo mam tuaj txog peb. Ces peb Hmoob thiab cov neeg Asia twb dhau mus ua tib neeg teev dab teev mlom tas. Ces txoj moo zoo mam tuaj txog peb, ces peb hloov rov qab los ua txoj kev cai ntseeg Yexus no nyuaj nyuaj lawm. Peb Hmoob thiaj li los hais lo lus hais tias peb ua kev cai dab qhuas. Lo lus ua kev cai dab qhuas no mas txhais tau tias yus ua dab tsi los yuav tsum ua kom dab mas qhuas yus xwb. Yog yus ua rau lawv tsis qhuas yus, lawv tu siab, lawv npau, lawv chim yus ces dab no muaj peev xwm tua yus, tom yus kom tuag. Rau qhov Hmoob hais ib lo lus tias ua txhaum neej ces poob ntsej muag, tiam sis ua txhaum dab mas tuag. Ces txhais tias dab li mas dab tsis xav kom yus ua txhaum nws li, yus ua dab tsi mas yuav tsum ua kom nws qhuas yus xwb. Qhov uas nws qhuas yus twb yog yus ua zoo nws siab lawm no. Tiam sis thaum uas peb ho hloov los ntseeg tus Tswv Yexus lawm no ces peb ho tsis paub ua lub neej rau Vajtswv qhuas. Peb mam maj mam rov qab los tshawb nrhiav Vajtswv txoj lus ntawm no, mas cov tib neeg uas nws ib txwm muaj nyob los lawv ua lub neej li cas Vajtswv thiaj qhuas lawv, thiab ua lub neej li cas thiaj haum Vajtswv siab. Mas ib tug nyob hauv lub phau Vajluskub hnub no peb kawm yog tus Nau-es no ntag, lossis yog tus Vaj Yim Leej uas Hmoob hais no, mas yog tus uas ua rau Vajtswv qhuas. Peb los tshawb nrhiav seb nws ua li cas Vajtswv thiaj qhuas nws. Ua lub neej pub rau Vajtswv no yuav ua li cas? Lossis no Vajtswv nyiam kom peb ua lub neej zoo li cas thiaj haum Vajtswv siab? Yog peb hais li no mas thawj nqe peb los kawm tias ua lub neej rau kom Vajtswv qhuas yus. Muaj ntau tus tib neeg ntiaj teb peb ua neej, yog ua neej rau tib neeg ntiaj tog qaum pes qhuas. Peb ua rau kom lub kwv tij neej tsa qhuas, peb ua kom pej xeem qhuas, peb ua kom nom tswv qhuas, thiab peb ua kom nim no ua thoob teb thoob chaw qhuas, tiam sis peb tsis nco qab tias peb ua neej yog ua neej pub rau Vajtswv qhuas. Mas peb sib sib zog ua neej rau sab nraud kom luag qhuas yus, tiam sis hais txog ua kom Vajtswv qhuas mas peb ua tsis tau, nyuaj kawg nkaus li. Ces hnub no peb yuav los kawm tias nqe ib no, Noas lub neej tias ua neej pub rau Vajtswv qhuas. Vaj Lug Kub nyob ntawm Chiv Keeb tshooj 7 nqe 1 ntawm no mas Vajtswv hais li no, yog hais li no ces yog nws qhuas ntag no tias, Vajtswv hais rau Noas hais tias, koj thiab koj tsev neeg cia li mus nyob hauv lub nkoj, tag nrho tej neeg uas nyob hauv lub ntiaj teb tiam no kuv pom koj tib leeg xwb thiaj li ua lub neej ncaj ncees. Txhais tau tias tus Nau-es ntawm no lossis tus Vaj Yim Leej ntawm no nws ua neej mas nws tsis ntshaw kom tib neeg ntiaj teb qhuas nws, tiam sis nws ua lub neej mas nws cia nws tus Tswv uas yog Vajtswv qhuas nws ntag. Thiab Vajtswv uas tus dawb huv ncaj ncees no mas nws tsis lam tau lam qhuas tib neeg thiab os. Tus twg ua tau zoo mas nws thiaj qhuas xwb. Tswv Yexus lossis peb tus Vajtswv Vaj Leej Txiv ntawm no mas nws tsis lam qhuas tib neeg muaj nyiaj, tib neeg txawj ntaub txawj ntawv, tib neeg zoo nkauj zoo nraug loj siab, tib neeg txawj ntse. Tiam sis Tswv Yexus thiab Vajtswv tus dawb huv tus ncaj ncees mas nws qhuas tib neeg thaum muaj tib neeg ua txoj kev ncaj ncees, txoj kev dawb huv, txoj kev mloog Vajtswv lus thiab txoj kev hlub, mas Vajtswv thiab Tswv Yexus thiaj qhuas cov tib neeg ntawd thiab cov neeg muaj kev ntseeg xwb. Tiam uas Tswv Yexus los nrog tib neeg nyob mas Tswv Yexus qhuas cov neeg muaj kev ncaj ncees. Tiam sis tiam neej thaum Nau-as ua neej no mas Vajtswv qhuas Nau-as yog muaj kev ncaj ncees. Mas Vaj Lug Kub hais meej meej no hais tias tag nrho tej tib neeg uas nyob hauv ntiaj teb tiam no, kuv pom koj tib leeg xwb thiaj li ua lub neej ncaj ncees. Mas Vajtswv yuav qhuas tib neeg mas yuav tsum yog tus tib neeg ntawd muaj txoj kev ncaj ncees nyob rau nws, Vajtswv thiaj qhuas no. Ces txhais tau tias tus Nau-es lossis tus Vaj Yim Leej ntawm no mas nws tos Vajtswv qhuas nws, nws muaj txoj kev ncaj ncees nyob rau hauv nws lub siab. Txoj kev ncaj ncees ntawd mas ua rau Vajtswv qhuas ntag, txawm yog nws tsis muaj nyiaj tsis muaj kub tsis txawj tsis ntse los puas chawj, tiam sis yog txoj kev ncaj ncees nyob rau nws lawm, nws xyaum ncaj xyaum ncees los mas Vajtswv qhuas tus tib neeg zoo li ntawd. Txoj kev ncaj ncees ntawm no yog txoj ua rau Vajtswv qhuas mas, vim tias Vajtswv qhuas cov neeg muaj kev ncaj ncees mas zoo li no. Yog yam twg yog yam dawb huv yam ncaj ncees mas tib neeg dhuav dhuav ua, tib neeg nkees nkees ua. Tiam sis yam uas tib neeg ntiaj teb nkees nkees ua dhuav dhuav ua, tiam sis koj tseem nyiam ua no mas yam ntawd thiaj haum Vajtswv siab. Ho yam uas tib neeg xav xav ua, leej twg los xav ua li ntawd lawm no ces yam ntawd twb yog yam ua rau tib neeg ntiaj teb qhuas xwb, ces yam ntawd tsis ua rau Vajtswv qhuas lawm, ces Vajtswv yuav tsis qhuas li ntawd. Mas txoj kev ncaj ncees no ib tiam dhau ib tiam, ib tis dhau ib tis, Vaj Lug Kub thiaj li pheej txhawb kom peb yuav tsum ua neej ncaj ncees, rau qhov tias tib qho kev ncaj ncees ntawd Vajtswv thiaj li qhuas thiab thiaj li yuav tsim nyog Vajtswv tsa ncauj tsa lus qhuas tus tib neeg zoo li ntawd. Rau qhov txoj kev ncaj ncees no mas yeej yog ib txoj kev uas tib neeg ntiaj teb dhuav dhuav ua tsis xav ua, thiab ua los ua tsis tau, nyuaj nyuaj rau yus ua, mas ua nyuaj. Tiam sis tsuas yog muaj txoj kev ncaj ncees Vajtswv thiaj li yuav qhuas yus. Mas peb muab tig tsom xam rau peb lub neej saib Vajtswv, tos Vajtswv tsis qhuas yus los ntshe yus lub neej tsis muaj txoj kev ncaj ncees nyob rau hauv. Xws li tias yus pom nyiaj los yus qaug rau nyiaj, yus pom kev nkauj kev nraug los yus qaug kev nkauj kev nraug, yus pom kev tub sab los yus qaug rau tub sab, yus pom tej kev tsuas yog tau nyiaj xwb ces txawm tsis ncaj los yus ua no ces qhov ntawd ua rau Vajtswv tsis qhuas yus. Mas tus tib neeg uas ncaij ua rau Vajtswv qhuas mas txawm yog hais tias nws ua es yuav tau nyiaj los yog nws paub tias tsis ncaj lawm mas nws tsis ua no. Es txawm yog coob coob leej ua tau nyiaj los nws yeej tsis ua rau qhov nws paub tias qhov ntawd tsis ncaj no. Mas qhov tib neeg uas coob coob yuav mus txoj kev dav, Vaj Lug Kub thiaj tias tib neeg coob coob yuav mus txoj kev dav no mas txhais tau tias sawv daws pom hais tias qhov twg ua tau noj tau haus tau nyiaj tau kub tau kev lom zem, ces sawv daws yuav mus qhov ntawd coob coob. Tiam sis qhov twg ncaj ncees, qhov twg muaj kev dawb kev huv kev ua sib hlub nyob rau qhov ntawd ces sawv daws tsis xav mus ces yuav li nqaim nqaim rau yus. Ces yog koj taug kev nrog Vajtswv mas yuav li txoj kev nqaim nqaim heev. Tiam sis txoj kev nqaim uas yog txoj kev ncaj ncees ntawd thiaj li yog txoj kev ua rau Vajtswv qhuas. Yog thaum uas yuav ua neej rau Vajtswv qhuas ntawd no muaj dab tsi nyob rau hauv no? Puas yog tias yus ua tib neeg txawj ntse es yus mam li ua rau Vajtswv qhuas? Puas yog tib neeg muaj nyiaj nplua nuj mam ua rau Vajtswv qhuas? Tsis yog tej ntawd. Txoj kev ncaj ncees, txawm yog koj tsis nplua nuj los nws Vajtswv qhuas qhov ntawd. Txawm yog koj ncaj ncees koj tsis txawj ntse los Vajtswv qhuas qhov ntawd. Muaj ntau tus tib neeg mas nws txawj ntse nws tsis muaj kev ncaj ncees. Muaj tib neeg nplua nuj coob coob tiam sis nws tsis muaj kev ncaj ncees. Ces qhov ncaj ncees ntawd mas cais tau tib neeg lub siab tawm nws txoj kev nplua nuj txoj kev txawj ntse. Ces qhov kev ncaj ncees thiaj ua nyuaj nyuaj heev. Ces Vajtswv thiaj li xaiv cov tib neeg uas lub siab ncaj xwb, txawm yog nws tsis nplua nuj tsis txawj ntse los yog nws lub siab ncaj ces Vajtswv qhuas. Es yog tias Vajtswv yuav tso kev siv kev npog los raug lub ntiaj teb, los raug rau ib qho teb chaws twg los puam chawj, Vajtswv tsis xaiv tus neeg txawj ntse, tus neeg nplua nuj es los qhia los hais lus rau tus neeg ntawd, tiam sis Vajtswv xaiv tus tib neeg lub siab ncaj. Peb pom Vajtswv xaiv Vajtswv cov tib neeg Vajtswv siv, mas Vajtswv xaiv cov neeg yug yaj, cov neeg ntau ntse, cov neeg tub liaj tub teb, cov neeg ua xaj maib, cov neeg ua nim no ua thab ham nrog dig tsis muaj tej kev txawj ntse, tsis muaj ua tej xab loj, nws mam li peem tsheej los ntawm txoj kev ncaj ncees ntawd dhau los ua tib neeg tsim txiaj, tib neeg ua nplua nuj mas dhau los ua tib neeg tsim txiaj, muaj tej xab tej nyuv siab, vim yog txoj kev ncaj ncees twb nyob hauv nws lawm. Thiab kev ncaj ncees no mas yog txoj kev mloog Vajtswv lus. Rau qhov tias yog leej twg mloog Vajtswv lus lawm, nws thiaj li yuav ua tau lub neej ncaj ncees, rau qhov Vajtswv yog tus qhia ces nws mloog. Nws tsis yog hnov Vajtswv txoj lus xwb, tiam sis nws mloog. Mas peb muaj ntau tus tib neeg ntseeg Vajtswv, cov ntseeg coob coob los peb pheej hnov Vajtswv txoj lus, tiam sis yus tsis mloog Vajtswv txoj lus, yus thiaj ua lub neej tsis ncaj ncees. Nej puas to taub li ntawd? Rau qhov tias thaum koj hnov Vajtswv txoj lus qhia tias txhob ua tub sab tub nyiag, txhob ua nkauj ua nraug, txhob ua phem ua qias, koj hnov xwb koj tsis mloog cov lus ntawd, ces koj pheej ua lub neej tsis ncaj ncees. Tiam sis tus tib neeg twg yog nws mloog Vajtswv txoj lus lawm, nws thiaj li ua tau lub neej ncaj ncees, rau qhov nws mloog tas nws coj pes khaws ua, nws tsis yog hnov lawm xwb. Ces tus Nau-es ntawm no nws ua lub neej mas thaum Vajtswv hais lus rau nws mas nws tsis cuam tshuam Vajtswv, nws mloog Vajtswv. Nws hnov cov lus Vajtswv hais tas mas nws mloog, nws muab khaws cia lub siab. Nws ua lub neej thiaj ncaj ncees pub rau Vajtswv, Vajtswv thiaj qhuas nws tias hauv lub ntiaj teb no koj tib leeg xwb. Koj saib Vajtswv tso lo lus tias xwb no, tiam neej es Nau-as nyob ntawd tsis tias only you, tias koj ib leeg xwb na, tias koj ib leeg xwb thiaj ncaj ncees no. Es koj thiab kuv peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no txawm yog leej twg yuav ua tub sab nws thiaj tau noj, leej twg yuav txawj dag nws thiaj tau noj, leej twg yuav ua yam phem qias nws thiaj tau noj los puam chawj. Koj puas ncaj ncees rau Vajtswv? Koj tseem tias yog yam tsis dawb tsis huv tsis ncaj ces kuv yeej tsis ua, es kuv tsis tau noj los puam chawj, rau kuv tseem muaj txoj kev ncaj ncees nyob rau ntawm Vajtswv. Nej puas paub peb cov taj laj Hmoob coob no tiam sis mas yeej ua tsis tau ntev. Vim yog li ua cas? Rau Hmoob txoj kev ncaj ncees nws qis heev, ces nws ua los nws yeej tsis ncaj rau nom tswv, nws yeej ua tej se ua tej kev muag ua lag ua luam los nws yeej ua tsis ncaj. Ces ua ib tug tswv ib ob xyoo hloov, ib ob tug tswv hloov ib ob xyoo hloov, ces nws muab nws tsev neeg hloov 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 npe txhij tas los ces muag taj laj. Ces txhua lub taj laj Hmoob kuv xav tias yeej tsis muaj txoj kev ncaj ncees pes tsawg nyob rau hauv. Ces yog li ntawd no ces txhais tias peb ua neej nyob, yog peb ua ncaj ncees rau Vajtswv lawm, txawm yog peb ua tsis tau nyiaj npaum ub npaum no, peb tus kheej kiag los tsis tau los puam chawj, yog yus muaj txoj kev ncaj ncees lawm, Vajtswv thiaj qhuas qhov txoj kev ncaj ncees xwb. Yog tsis muaj txoj kev ncaj ncees nyob hauv, Vajtswv yeej tsis qhuas. Txawm koj yuav muaj nyiaj muaj kub nplua nuj los puam chawj, Vajtswv yeej tsis qhuas. Ces tib qho Vajtswv yuav xaiv koj, yuav xaiv kuv, yuav coj peb mus ntuj ceeb tsheej, tsis yog kev nplua nuj, kev zoo nkauj zoo nraug, kev txawj kev ntse, tiam sis yog Vajtswv yuav coj peb mus vim yog peb ncaj ncees, peb mloog Vajtswv lus. Ces txoj kev mloog Vajtswv lus ntawd thiaj ua tau rau yus ncaj ncees. Yog yus mloog Vajtswv lus, Vajtswv yuav qhuas yus yog yus muaj txoj kev ncaj ncees thiab mloog Vajtswv lus. Nqe thib ob, ua neej rau Vajtswv nco. Peb mus saib ntawm Chiv Keeb tshooj 8 nqe 1, mas Vaj Lug Kub hais li no: Thaum ntawd Vajtswv twb tso dej dag nphau los nyab lub ntiaj teb no tas, Vajtswv thiaj hais lo lus li no: Nau-es lub nkoj twb ntab saum nplaim dej lawm. Tshooj 8 nqe 1 mas hais tias Vajtswv yeej nco ntsoov Nau-es thiab txhua yam tsiaj uas nrog nws nyob hauv lub nkoj, nws thiaj ua kom cua ntsawj thiab dej pib nqig zuj zus mus. Qhov ntawm no qhia tau rau peb hais tias yog koj ua rau Vajtswv qhuas koj vim koj ncaj ncees koj mloog Vajtswv lawm, mas koj lub neej Vajtswv nco ntsoov koj ntag. Tsis yog koj nco Vajtswv lawm xwb, tiam sis Vajtswv nco txog koj, Vajtswv nco koj thiab. Ces txhais tias thaum uas Vajtswv tso dej los nyab lub ntiaj teb no, Nau-es lub nkoj ntawd ntab yees saum nplaim dej lawm, tib neeg thoob qab ntuj tuag tas, Vajtswv yeej tsom kwm Nau-es rau qhov Vajtswv nco Nau-es. Mas yog muaj ib tug tib neeg uas koj hlub koj nco nws lawm mas koj tsis xav kom nws raug puas tsuaj no. Yog koj tsis xav kom nws raug puas tsuaj no ces yog koj muaj hwj chim koj muaj nyiaj muaj kub no ces koj pheej yuav cawm yuav txhawb yuav saib nws. Ces Vajtswv yog tus Vajtswv uas muaj hwj chim thiab muaj lub tshwj chim ci ntsa iab thiab nws hais lus leej hais lus khev, ces nws nyob ntawd saib ntsoov Nau-es lub nkoj. Mas Vaj Lug Kub hais tias nws nco ntsoov Nau-es. Rau qhov tias lub nkoj nyob saum nplaim dej ces lub ntiaj teb no puv nkaus dej lawm xwb ces muab hais lub nkoj me heev, ces dej yuav nphau nphwv rau ub rau no xwb. Ces yog tsis muaj Vajtswv lub hwj chim tuav Nau-es lub nkoj ces txawm lub nkoj yuav loj li lub teb chaws Amelikas no los nws yeej yuav tog yuav pob mus. Tiam sis vim Vajtswv lub hwj chim tuav rawv Nau-es lub nkoj rau saum nplaim dej, es lub nkoj txawm me li ntawd xwb los nws yeej tsis raug kev puas tsuaj puas ntsoog. Es peb ua neej nyob yuav ua li cas thiaj ua rau Vajtswv nco? Yog yus muaj txoj kev mloog Vajtswv lus, muaj txoj kev ncaj ncees pub rau Vajtswv, yus twb ua phooj ywg rau Vajtswv, yus twb ua Vajtswv tes dej num, yus twb ua li Vajtswv lub siab nyiam, ua li Vajtswv lub hom phiaj lawm, Vajtswv thiaj nco ntsoov peb. Vim li cas Vajtswv nco Nau-es ua luaj? Rau qhov Vajtswv hais tias kom koj txua lub nkoj siab li no, ntev li no, dav li no, npaum no tshooj, koj muab hom ntoo li no, muab roj txiv ntoo li no los leem, nws ua li Vajtswv hais. Nws hais tias koj coj koj poj niam tub se mus nyob hauv nkoj, coj tej tsiaj me tsiaj me txhu ib nkawg ob nkawg los nyob rau hauv thiab koj ua li no li no, nws mloog Vajtswv lus. Yog ib tug tib neeg uas mloog yus lus thiab ua li yus hais lawm, ces yus nco ntsoov nws. Tej tib neeg uas peb pheej tsis sib nyiam, pheej ua yeeb ncuab twb yog peb ib leeg tsis hais, tsis mloog ib leeg lus, peb thiaj tsis sib nco. Tiam sis cov uas peb sib sib hlub, ib leeg hais ib leeg mloog, ib leeg hais ib leeg ua, thiaj ua rau peb sib nco. Ces Vajtswv nco ntsoov Nau-es vim Nau-es mloog Vajtswv lus, ua ncaj ncees li Vajtswv hais, Vajtswv hais li cas nws ua li ntawd xwb, nws tsis tawv tsis nyom. Qhov ntawd ua rau Vajtswv nco. Cov ntseeg sawv daws, qhov peb yuav ua li cas ua kom Vajtswv nco ntsoov peb thiab? Es yog muaj kev siv kev npog, muaj av qeeg dej nyab, hluav taws yuav kub, muaj kev yuav sib ntaus sib tua, es Vajtswv puas nco ntsoov koj, pheej cawm koj, pheej tig ntsej tig muag saib koj, tsis pub uas koj raug tej kev siv kev npog loj loj uas koj them tsis tau, koj tiv tsis tau? Yog koj lub neej yuav dhau los mloog Vajtswv lus, ua li Vajtswv hais, thiab nyiam nyiam Vajtswv, mas Vajtswv thiaj nco ntsoov koj thiab kuv peb. Es tus Nau-es no Vajtswv tsis kam nrug deb ntawm nws, rau qhov Vajtswv nco nws. Muaj txoj kev sib txheeb sib ncawg, muaj txoj kev tham pem, mas Vajtswv los nrog Nau-es tham pem ntsuj ntshis. Mas ua neej nyob koj puas xav muaj ib tug phooj ywg uas nws pheej nco ntsoov koj? Tshwj xeeb yog Vajtswv Yexus. Koj puas xav kom yog koj nco nws xwb, tiam sis koj xav kom nws nco koj thiab? Ua tib neeg nyob no mas yuav tsum yog ob leeg sib nco. Koj nco nws, nws nco koj thiaj muaj qab muaj hau. Tiam sis yog koj nco nws xwb, nws tsis thub lab nco koj li no, puas muaj qab hau thiab? Tsis muaj qab hau dab tsi. Tiam sis koj los nco nws ua luaj, nws los nco koj ua luaj li, no ces txhais tias qhov ntawd thiaj yog qhov muaj qab muaj hau thiab muaj laij thawj nyob rau hauv. Ces Vajtswv los nco ntsoov Nau-es, Nau-es los nco ntsoov Vajtswv, twb yog nkawd muaj txoj kev sib hlub lawm. Thaum Vajtswv nco ntsoov leej twg lawm, Vajtswv yuav nqis tes pab os. Nws nqis tes pab, nws yuav tsom kwm, nws yuav tiv thaiv yus, nws yuav cawm yus, nws yuav hais lus rau yus no. Ces Vajtswv saib ntsoov Nau-es ces Vajtswv tsom kwm tsis pub dej ua rau lub nkoj tawg, Vajtswv tiv thaiv kom tej zaub tej mov txaus noj txaus haus, Vajtswv tiv thaiv tsis pub dej hiav txwv tsoo nws lub nkoj, tsis pub mus tsoo pob zeb pob ntoo, Vajtswv cawm nws, Vajtswv lwm tus tuag tas los pom chawj Vajtswv tseem cawm Nau-es tsev neeg tsis pub tuag. Vajtswv los hais lus ntsuj ntshis rau sib tham pem kom yus qab siab thiab. Rau qhov tib neeg tuag tas lawm tshuav yus ib leeg, yus los lonely, kho kho siab lawm, Vajtswv yuav los nrog yus tham pem. No ces txhais tias peb ua neej nyob mas tsis yog ua neej nyob rau yus, yog koj xav ua neej nyob kom Vajtswv nco koj thiab kuv peb, yog peb ua neej peb xyaum ua li Nau-es tus yam ntxwv uas Nau-es twb ua rau Vajtswv lawm. Mloog Vajtswv lus, ua ncaj ncees pub rau Vajtswv, mloog Vajtswv tej lus qhuab qhia, ua li Vajtswv lub siab nyiam, nrhiav Vajtswv. Es txawm yog tib neeg ntiaj tog qaum pes lub teb lub chaw yuav tsis paub yus lub npe, yuav tsis qhuas yus los puam chawj, tiam sis Vajtswv yuav qhuas koj, thiab Vajtswv yuav nco ntsoov koj. Qhov thib peb, ua neej rau Vajtswv hlub. Peb saib ntawm Chiv Keeb tshooj 9 nqe 1 mas Vajtswv hlub Nau-es kawg nkaus li. Chiv Keeb tshooj 9 nqe 1 ntawm no Vajtswv txoj lus no hais tias, Vajtswv foom koob hmoov rau Nau-es thiab nws cov tub hais tias, nej yuav muaj tub muaj ki coob, kom nej thiaj muaj xeeb ntxwv huam vam mus nyob puv ntiaj teb. Txhua yam tsiaj tsis hais tsiaj nyeg tsiaj qus, nab qav nas noog thiab tej ntses puav leej ntshai nej. Kuv yuav muab tej tsiaj ntawd tso rau nej kav. Txij no mus kuv pub txhua yam tsiaj noog thiab ntses rau nej noj ib yam li tej zaub uas kuv twb pub rau nej noj lawm. Koj saib, tsis yog Vajtswv qhua, tsis yog Vajtswv nco xwb, tiam sis tam sim no ua neej pub rau Vajtswv hlub. Kuv twb qhuab qhia ntau zaus rau peb, thaum twg yog muaj txoj kev hlub nyob rau hauv lawm, mas yuav tsum muaj txoj kev pub raws qab xwb os. Yog hlub es tsis pub ces yog tsis hlub. Hlub mas yuav tsum pub. Hlub yuav tsum pub, tsis pub tsis tau. Tiam sis muaj ntau zaus koj pub tsis yog vim koj hlub no. Ces yog ntawd Vajtswv hlub ib tug tib neeg twg lawm, mas txoj kev pub pheej yuav tsum raws qab xwb. Thaum Vajtswv hlub Nau-es lawm, koj saib Vajtswv fooj koob hmoov, pub koob hmoov rau ntag, kom koj thiab koj tej tub tej ki mas huam vam mus thoob ntiaj teb, kom nej cia li ua muaj hwj chim, kom tej tsiaj nyeg tsiaj qus kom ntshai nej, kom nim no ua yav tas los mas nej noj tsis tau nqaij, nej noj zaub xwb, tiam sis nim no kuv tso cai rau nej noj tau tsiaj nyeg tsiaj qus, noj nab noj qav tib si kom lawv ntshai nej tib si no. Mas txheej laus puag thaud, thaum ua ntej Nau-as tiam neej los mas, raws li qhov Vaj Lug Kub hais no mas ntshe lawv noj tsis tau laib tej tsiaj no, lawv tseem noj zaub li nyuj thiab twm tej xwb. Ces peb tib neeg no ntshe peb yuav tsis noj tej zaub tej nyuj tej nqeeb li tom tej, tiam sis ntshe peb noj tej txiv hmab txiv ntoo thiab noj dos noj qij noj zaub ntsuab, noj zaub qhwv li ntawd, peb yeej noj li ntawd, tiam sis peb tsis tau noj nqaij no na, lub caij uas thaum Nau-as dej dag tsis tau nyab ntawd na. Tiam sis tam sim no dej dag nyab tas ces Vajtswv nyuam qhuav tso cai rau lawv noj tsiaj xwb no ces txhais tias thaum ntawd lawv mam tau txais koob hmoov ntawm Vajtswv ib npaug ntxiv tias txij no mus nej noj tau tsiaj lawm ntag. Ces qhov ntawd yog qhov Vajtswv hlub es Vajtswv mam pub tsiaj ntxiv rau yus noj. Vajtswv hlub Vajtswv mam pub hwj chim rau yus ntxiv, foom koob hmoov ntxiv rau yus. Ces yog li ntawd no ces txoj kev hlub uas Vajtswv tau hlub ib leeg tus twg lawm, mas txoj kev hlub ntawd ntws nto mus rau ntsev neeg. Mas muaj ntau zaus yog muab apply rau peb lub neej, muab pleev rau peb lub neej, muab hais rau peb lub neej, ua cas kuv tsis tau koob hmoov li? Kuv tsev neeg muaj teeb meem, kuv tsev neeg pluag txom nyem, kuv tsev neeg ua no, puas yog Vajtswv tsis hlub kuv lawm? Es yuav tsum tau tig los thim xav no, los thov los quaj los qw rau Vajtswv. Yog Vajtswv hlub lawm no mas yuav tsum muaj qhov koob hmoov pheej ntws pub no na. Tsis muaj ib tug tib neeg twg Vajtswv hlub es Vajtswv cia txom txom nyem kom pluag pluag es hais tias yog Vajtswv hlub no na, mas nws impossible. Vajtswv hlub yus es yus tseem pluag tshaj lwm tus. Vajtswv hlub yus es yus tseem ua yog ib tug tib neeg ua neej poob qab tshaj lwm tus. Qhov ntawd nws tsis yog Vajtswv tus dej siab. Txhua txhua zaus nyob hauv phau Vaj Lug Kub no mas, tus twg yog Vajtswv hlub lawm mas yeej muaj cov khoom pub raws qab xwb os. Nej sim xav rau nej tus kheej thiab kuv tus kheej peb sawv daws. Yog muaj ib tug tib neeg twg yog koj hlub koj hmov koj tshua mas koj nyob tsis taus, yog koj yuav nqis tes pub lawm, puas yog? Ces yog li ntawd no ces txhais tias Vajtswv tseem txawj hlub tshaj koj thiab kuv peb thiab na. Yog peb hlub lwm tus xwb peb twb nyob tsis taus, peb twb yuav pub peb thiaj li lub siab thiaj kaj. Yog li Vajtswv hlub peb lawm mas Vajtswv yim huab yuav pub peb no na. Ces Vajtswv thiaj hais ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 16 tias Vajtswv hlub peb, Vajtswv thiaj pub tus Tswv Yexus los rau peb no na. Vim yog hlub no, ces Vajtswv hlub Nau-es, Vajtswv muab tsiaj muab txhuv ntxiv rau Nau-es, Vajtswv pub tub pub ki ntxiv rau Nau-es, Vajtswv ua kom Nau-es lub koob lub npe nrov ncha, Vajtswv ua kom tej tsiaj tej txhu ntshai tib neeg. Tej tug ntxhw ntxhw loj li loj, ntxhuav loj li loj, ntses loj li loj, ua cas tus tib neeg me li peb no lawv ho ntshai no na. Nej sim mus xav zoo li uas cov uas tej pab niag hma tej pab niag tsov, lawv caum nyuj caum twm mas ntws ntws xwb, mas tej pab twm mas tsheej lab tus los plaub tsib niag tsov xwb mas twm mas ntshai tsis ntshai. Tiam sis yog tib neeg mus txog kiag no mas tsov txawm ntsis Txawm yog tsis muaj coob los nws yeej ua xyem xyav xyem xyav thiab os, nws yeej tom no txawv txawv, ntshe yuav tom los tsis tom, nws yuav tom los nws yeej ntshai, nws tsis raws qab tseej pab li twm li nyuj ntawd lawm. Nws muaj qhov uas ntshai nyob nws lub siab tias tus no ces Vajtswv tsis pub yus tom li. Ces yog li no txhais tau tias Vajtswv yeej foom kom tej tsiaj no yuav tsum ntshai tib neeg. Yog tsiaj tsis ntshai tib neeg mas kuv xav tias tsov hma muab peb tib neeg ntiaj teb tom tuag tas. Tsov muab hais peb lub zog twb tsis loj tsov tej hma ne. Tiam sis Vajtswv foom li no rau ces tsiaj cia li ntshai tib neeg li tiag. Ces nws txawm loj mus twg loj ntxhw los tib neeg mus caij xwb qwb ces xuas kaus ncaws taub hau ces nws cia li ntshai, nws cia li tais tib neeg rau qhov tias nws paub tias tib neeg yog Vajtswv tus yam ntxwv. Ces yog ntawd tus Vajtswv no mas thaum nws hlub peb leej ib leeg tus twg lawm mas txoj kev hlub ntawd nws yuav ntws mus rau lub cuab lub yig mus rau tus tib neeg ntawd. Kuv hais li no tsis tau txhais tias yog Vajtswv hlub peb ces peb cia li ua nplua nuj txhua tus cia li tau nom tau tswv cia li muaj no ub muaj no no, tiam sis kuv hais no raws li qhov kev hlub uas Vajtswv pub rau txhua tus tib neeg. Peb cov ua pliaj liab vog ntawm no mas twb yog Vajtswv hlub peb na, Vajtswv xaiv peb tshwj xeeb nyob lub teb chaws Nplog tuaj rau teb chaws Amelikas no. Tiag tiag mas koj thiab kuv peb na, muaj ib hais los txoj kev zoo nkauj zoo nraug txawj ntse peb tseem poob qab tshaj cov teb chaws Nplog. Tiam sis Vajtswv cia li dob peb tshwj xeeb, muab peb tsaws tuaj noj dawb haus do, peb cia li tuaj nyob tej tug pliaj liab vog ntsej muag liab khwb tshwb rhis na. Vajtswv tshuav tib neeg coob coob ua cas Vajtswv tsis coj lawv tuaj ho coj kiag koj na? Qhov ntawd txhais tias Vajtswv xaiv koj hlub ntag. Nyob ces txhais tias Vajtswv hlub, Vajtswv thiaj pub txoj kev rau koj thiab kuv peb tuaj. No ces txhais tias thaum twg Vajtswv hlub lawm mas muaj qhov khoom pub pheej nrog no. Yog vim li cas Vajtswv ho txiav txim siab hlub Nau-es lawm? Yog vim li cas? Twb yog Nau-es ncaj ncees mloog Vajtswv lus thiab nws ua li Vajtswv hais, ces nws ua rau Vajtswv qhuas lawm, nws ua rau Vajtswv nco nco nws lawm, ces Vajtswv nco nco nws lawm ces Vajtswv hlub no na. Kuv tsis paub tias seb nej ua cas tab sis mas nej puas muaj ib co txheeb ze nyob tim Thaib teb teb chaws Nplog na? Mas qhov uas nej pheej xa nyiaj mus rau tid yog vim cas? Rau qhov koj nco ne, koj nco tias kuv tshuav niam, kuv tshuav txiv, tshuav neej, tshuav nus, tshuav nkauj, tshuav muam, ces koj nco cov neeg tib neeg ntawd ne, ces qhov kev nco ntawd thiaj li ua kom koj hlub, ces koj hlub ces koj yuav tsum pub no ces koj thiaj li xa nyiaj mus, koj thiaj tsis khuv xim no. Ces thaum Vajtswv nco yus lawm, Vajtswv yuav nqis tes hlub, Vajtswv hlub lawm, Vajtswv yuav pub, Vajtswv yuav tsom kwm tiv thaiv yus, yus txom nyem tias Vajtswv yuav pab no na. Ces ua lub neej pub rau Vajtswv ntawm no mas muaj ntau yam zoo pub rau peb, tiam sis thaum peb los ntseeg tus Tswv Yexus lawm, peb tsis txawj ua lub neej rau Vajtswv qhuas, tsis txawj ua lub neej rau Vajtswv nco, tsis txawj ua lub neej rau Vajtswv hlub. Ces Amelikas muaj ib lo lus tias take it for granted no txhais tias cia li saib tsis taus Vajtswv txoj kev hlub lawm no. Nej puas to taub lo lus no? Saib tsis taus Vajtswv txoj kev hlub, saib tsis taus Vajtswv no ua no txoj kev zoo lawm, thiab saib tsis taus phau Vaj Lug Kub lawm, qhov ntawd yog peb ua rau Vajtswv tu siab. Xws li tias nyob teb chaws Nplog Thaib teb Nyab Laj teb mas sawv daws ntshaw ntshaw ib phau Vaj Lug Kub mas tau ib phau Vaj Lug Kub xwb mas nws muab sib qev sib qev mas qev qev ntuag tas. Tab sis teb chaws Amelikas mas peb ib leeg muaj 10 phau los yeej tau, tiam sis peb tsis nyeem li thiab no na. Mas yog peb ua li Amelikas take it for granted, saib tsis taus phau Vaj Lug Kub ntawd. Ho cov nyob teb chaws Nplog mas tas zej tas zog, sawv daws muaj tib phau Vaj Lug Kub xwb mas nyeem los nom tswv twb tsis pub thiab mas sawv daws tseem tuaj nyob ib tse es taws teeb es ib co zov nyas tab sis es mam nyeem phau Vaj Lug Kub thiab mas sawv daws mas mam li ua tib zoo nyeem. Mas yog ntawd yuav kom Vajtswv qhuas yus yuav tsum ncaj ncees, yuav tsum mloog Vajtswv lus. Thaum Vajtswv qhuas lawm Vajtswv yuav nco ntsoov tias tus tib neeg twg koj ua neej nyob koj qhuas qhuas nws mas yog koj nco nco nws os. Rau qhov tias yus pheej nco tias yus tus dab laug li no, lus no no los sis tus niam tsev los tus txiv tsev los sis ua no mas yog koj qhuas tus ntawd lawm koj nco nws, koj nco nws lawm koj yuav hlub, koj hlub lawm koj thiaj pub. Mas Vajtswv, peb ua neej nyob pub rau Vajtswv yog peb ua neej li Nau-es ua lawm Vajtswv yuav foom koob hmoov. Ces Vajtswv yuav xaiv yus caj ces los ua Vajtswv tes dej tes nuv, los ua nws tej hauj lwm uas nws yuav npaj tseg cia. Mas peb ua tib zoo saib Nau-es lub neej no mas tom qab dej nyab tas dej nqig tas mas Vajtswv foom koob hmoov rau Nau-as caj ces ces peb txig tub nyab ntawd tej xeeb leej xeeb ntwv thiaj li puv ntiaj teb, es peb twb yog cov caj ces los ntawm Nau-as tsev tib neeg ntawm no. Es Vajtswv siv loj li ntawd. Vajtswv yuav ua rau koj lub koob lub npe nrov ncha moo lug, Vajtswv yuav tsis pub koj tu noob, Vajtswv yuav ua rau koj lub npe ua tib neeg xyav mus rau qhov zoo. Yog Vajtswv hlub koj, Vajtswv tuaj yus tog, Vajtswv, txawm yus tuag ntau ntau tiam lawm los Vajtswv yuav txuag yus lub koob lub npe cia tias thaum ub muaj ib tug tib neeg zoo no, nws hlub Vajtswv, nws nrog Vajtswv sib tham, nws ua neej pub rau Vajtswv. Cov ntseeg Vajtswv ces peb los kawm Nau-es lub neej xaus li no, kom peb txawj ua neej rau Vajtswv qhuas, ua neej rau Vajtswv nco thiab qhov kawg yog peb ua neej kom Vajtswv hlub peb ntag. Peb, kuv hais li cas los pheej ua rau nej tsis to taub txog Vajtswv txoj kev hlub li, kuv pheej muab piv rau txoj kev sib nco tas zog kom nej pheej to taub xwb. Peb ua neej nyob mas yeej kuv xav tias yus niam yus txiv yus pog yus yawg yus tej me tub me nyuam kiag los ntshe yus yeej tsis tau muaj ib qho nco nco nws qhuas siab qhawv li thaum yus ua hluas nkauj hluas nraug na yog. Mas txoj kev nco li hluas nkauj hluas nraug mas nco tshaj niam, nco tshaj txiv, nco tshaj uas tub tej kis lawm. Yog koj nco ib tug hluas nkauj ib tug hluas nraug mas toj ntxas kem toj roob pes quas peb lub los lawv tsis mus los koj yuav mus lawm. Ces yog ntawd no ces txhais tias lawv tias muaj dab tuag tav kev los yus tsis xoom cai tsis quav ntsej, yus yuav mus cuag kom tau tus hluas nkauj mas nco li ntawd lawm. Ces txhais tias yus muaj me me nyiaj xwb los yus tus hluas nkauj tias koj tsis muaj nyiaj kav liam los muab kiag kuv tsis tshuav no, twb tas qhov ntawd los yus muab kiag li no na. Qhov ntawd txoj kev nco ntawm Vajtswv thiab Nau-es mas lawv lub neej mas lawv sib sib nco li ntawd lawm os. Mas lawv ib leeg muab rau ib leeg mas tsis khuv xim no na. Es kuv xav kom peb muaj qhov tus tib neeg thiab tsis muaj coob coob los peb muaj qhov tus nyob hauv pawg ntseeg es kom muaj txoj kev sib hlub nrog Vajtswv zoo li ntawd, mas Vajtswv foom koob hmoov rau nws xwb ces cia li tau rau lub tshawj sawv daws li. Rau qhov Vajtswv foom koob hmoov rau Nau-es xwb ces nws cov tub nyab cia li tau, tej tsiaj tej txhu ces tau koob hmoov los ntawm Nau-es. Es koj sib zog hlub Vajtswv, sib zog nrhiav Vajtswv, sib zog ua li Vajtswv hais. Peb txhua tus nyias tau nyias ua, seb Vajtswv puas pom ib tug zoo nyob hauv peb lub tshawj lub tuam tsev, Vajtswv hlub koj ces Vajtswv peb cia tau koob hmoov nrog koj. Es peb xyaum txoj kev zoo pub rau Vajtswv es kom peb lub neej zoo. Thov kom tsis muaj coob los kom muaj li ob peb tug nyob hauv pawg ntseeg. Es Vajtswv saib tuaj Vajtswv tias, nej pawg ntseeg mas vim muaj koj xwb ne tau kuv hlub nej. Kuv saib saum ntuj tuaj mas tseem tshuav koj na, es kuv thiaj hlub nej pawg ntseeg na. Koj puas xav kom tus ntawd yog Vajtswv hais rau koj? Peb sawv daws sawv ntsug thiab peb thov Vajtswv ua ke. Peb nyias tau hais nyias hais rau Vajtswv, Vajtswv, kuv nyob ntawm no, kuv txoj kev ncaj ncees qis heev, kuv txoj kev uas ua rau koj qhuas los tsis txawj ua, ua rau koj hlub los tsis txawj ua Vajtswv. Thov koj qhia kuv thiab rhoov kuv lub siab, es kom kuv yog ib tug uas koj hlub koj qhuas thiab koj nyiam, es kuv nyob qhov twg kom koob hmoov ntws rau qhov ntawd, ntws rau kuv lub cuab lub yig, ntws rau kuv pawg ntseeg, thiab ntws rau thaj tsam kuv nyob, thiab ntws rau lub teb lub chaw kuv nyob Vajtswv. Es kuv nyob ntawm no, kuv tos koj. Kev peb nyias tau nyias hais rau Vajtswv tas kuv mam li thov Vajtswv xaus rau peb. Vajtswv peb Vaj Leej Txiv, peb thov lees rau koj tias peb yeej yog ib co tib neeg tsis ncaj ncees txaus, tsis txawj hlub koj txaus, tsis txawj ua rau koj qhuas. Txawm yog peb tau los ntseeg koj lawm los muaj ntau zaus peb ua rau dab qhuas peb xwb, rau qhov peb tsis sib hlub tsis sib haum, sib cav sib ceg, tsis txawj ua koj tes dej num ces dab tab tom npuaj teg qhuas peb xwb, koj twb tsis qhuas peb. Peb thov koj zam txim rau peb los ntawm Tswv Yexus tej nqaij ntuag ntshav nrog. Vajtswv, thov koj tshoov peb lub siab qhia peb ua neej, es kom muaj ib co nyob ntawm koj pawg ntseeg ntawm no yuav sawv los ua tib neeg ncaj ncees siab dawb siab zoo, los mloog koj lus ua li koj nyiam, es kom koj saib saum ntuj ceeb tsheej tuaj hauv lub ntiaj teb no, es tseem muaj ib co tib neeg nyob ntawm koj pawg ntseeg no ua zoo, es koj yuav hlub, koj yuav tab ncuab, koj yuav foom koj hmoov rau, es kom pawg ntseeg ntawm no yuav tau noj tau haus, muaj sib hlub, muaj ua npuav ua npo, kev sib hlub sib pab, sib raug zoo, vim yog muaj ib co tib neeg ncaj ncees siab dawb siab zoo nyob hauv koj lub tuam tsev ntawm no. Yav tas los thov koj zam txim rau peb los ntawm Tswv Yexus cov ntshav uas tsim txiaj dawb huv. Es peb nyob ntawm no peb tos koj txoj kev qhia peb, cob qhia peb, peb yuav mloog yuav ua. Es thov koj tus huab cua ntws los rau peb, los pab peb ua lub neej ncaj ncees pub rau koj. Thov Vaj Ntsujplig tus tsim txiaj dawb huv peb caw koj los nrog peb nyob, qhia peb ua neej yav tom ntej. Peb ua koj tsaug Vaj Ntsujplig, peb thiaj thov tej no ntawm Cawmseej Yexus Khetos lub npe zoo tshaj plaws. Amees.